Mae'n gyfnod really neis I weithio arno, mae gymaint o newidiadau yn digwydd yn y cyfnod yna, yn y 30au hwyr a'r 40au. Mae dipyn o newid cymdeithasol yn digwydd yn hanesyddol efo'r rhyfel, a gyda'r cast hefyd gyda ni gymysgedd really neis o ddynion a merched a cymeriadau o wahanol statws. So oedd o'n gyfnod lyflu weithio ar ymrywiaeth o wisgoedd sy'n cael efo'r cymeriadau yna. Dipyn o her gweithio tu allan, mae bob cynhyrchiad yn waith calad, ond dwi'n meddwl unwaith ti'n mynd â sioe allan o theatr lle mae gen ti'r cyflwysterau I gyd ti'n arfer efo. Mae'n gallu bod yn lot anoddach a gorfod addasu beth gen ti a dod â mwy o cyflwysterau I fewn dy hun gweithio efo hynna. Efo gweithio tu allan, dwi'n meddwl be mae lot ohona ni'n gofio o'r cyfnod, oedd y cyfnod ymarfer a'r glaw a'r gwynt oedd gen ni am y 2 wythnos yn Trawsfynydd yn ymarfer ar y mynydd. Felly fes I a cael y dilynydd yn chwilio am llwyth o gotiau'r cyfnod, layers I gadw'r actorion yn gynas. A y diwrnod nath y sioe agor, nath yr haul allan, oedd I y dyddiau poethaf da ni wedi gael am y mis yna I gyd. So wedyn gofod newid hynna I gyd yn eitha munud ola, cotiau gyd at ffwr, eli haul ymlaen. Felly dipyn bach o newid ydyn erbyn y diwedd, ond beth gyd at I gilydd yn reit dad, wel. Fel bob cynhyrchiad oedd bod diwedd efo cymeriadau newid gwisg, o un gwisg y llall. Felly yna'n dipyn o challenge hefyd ar y mynydd, rhywbeth o'n i'n gladdas I wneud. Dwi'n meddwl Morfydd oedd yn chwarae cymeriad o diwedd gen I hi dipyn. Mae yna cwpl o adfeilion ar Tomen y Mur, so oedden ni'n gwneud y changes fel tu ôl I waliau neu tu ôl I goed a trio osgoi'r dan y poethion. So oedd hynna'n dipyn o hwyl, ffeindio'r llefydd gorau I wneud y quick changes.